Дойду ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрбитинэн, бүгүҥҥү туругунан Өлүөнэ өрүскэ муус алын кирбиитэ Ленскэй куорат аннынан, оттон үөһээ кирбиитэ Витим бөһүөлэгиттэн үөһээ бэлиэтэнэр. Пеледуй бөһүөлэгин аннынан муус ортотук устар, оттон Витим өрүскэ муус алдьанар. Өлүөнэ өрүс уҥа салаата Өлүөхүмэ өрүскэ муус алын кирбиитэ Өлүөхүмэ оройуонун Куду күөл бөһүөлэгиттэн 20 килэмиэтир аллараа сиргэ бэлиэтэнэр. Үөһэ кирбиитэ Чита уобалаһыгар баар. Нүүйэ өрүскэ Курум гидропоска муус хамсыыр, оттон Алдан өрүс устатын тухары муус алдьаныыта бэлиэтэнэр. Алдан өрүс уҥа салаатыгар Учурга муус аһыллар, Амма өрүскэ муус ыам ыйын төрдүс күнүгэр эстибитэ, билигин Үөһэ Аммаҕа муус хойуутук устар. Бүлүү өрүскэ аллараа кирбии Сунтаартан 5 километр аллара, үөһэ кирбиитэ Кириэстээххэ бэлиэтэнэр. Дьааҥыга, Индигииргэ, Халымаҕа муус турар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үрэхтэр халааннаан Хомпу суола үрэхтэр ууларын киллэрэн Тиэлиги бөһүөлэгэр даамба алдьанан Хочо бөһүөлэгэр икки дьиэҕэ уу киирээри суоһуур. Чыамайыкы, Тиэлиги, Сыымах, Бэдьимэ, Табаҕа, Майа, Лоомтука хайысхаларынан айан суолларын быһа охсон бу нэһилиэктэргэ сырыы тохтоон турар. Ыам ыйын иккис-үһүс күннэригэр Чүүйэ бөһүөлэгэр күтэр саахтаах күөлэ таһынан баран Хатыҥнаах күөлүгэр силбэһэн халааҥнаата. Быйыл дьылбыт эрдэлээн муус устар 30 күнүттэн саҕалаан үрэхтэр уонна күөллэр уулара таһынан баран халааннаан улууска ыксаллаах балаһыанньаны үөскэтэр. Моорук нэһилиэгэр баар Шестаковка ууну тутар систиэмэтигэр уу таһыма 5 миэтэрэҕэ тиийэн бу быһыкка хаайтарбыт уу Алтан уонна Моорук нэһилиэктэригэр ходуһаларын үөлсүтэр. Бүтэйдээх бөһүөлэгэр намыһах сиринэн уу дэриэбинэ иһигэр киирэрэ суоһуур. Сыымахха сэттэ ыалы уу эргийэн олорор. Ыам ыйын иккис, үһүс күннэригэр Чүүйэ нэһилиэгэр күтэр саахтаах күөлэ таһынан баран, Хатыҥнаах күөлүн буор даамбатын хайыта көтөн сэттэ ыалы уонна оскуола олбуорун эргийбитэ. Сылын аайы уу халааннаан хаалар, манна кэлбит уу Күтэһаахтаахтан, ити сис тыаттан киирэр уу. Ол иһин буолар биһи бу хаас да сылбытын туруорсабыт, итиннэ канааба оҥоруохха наадыйан бэйэтэ бу бэйэтэ кэлэн ааһа турарын курдук, ыалларга халааннаабат курдук. Бу уу Майа сэлиэнньэтин Ытарҕалаах үрэҕинэн Майа алааһыгар аһарда. Бу кэмҥэ Майа бөһүөлэгэр сууккаттан ордук кэмҥэ ыксаллаах быһыы-майгы кирбиитигэр киирэ сырытта. Уже сарсыарда киирбитэ биллибитэ. Уу киирэр. Онтон основной күүһэ эбиттэн киэһэ киирбитэ. Күүскэ наплыв. Дьоннорбутун, олохтоохторбутун хэрэпиппит, бастатан туран оҕолоргутун уутта хэрэннээх буолун, бэйэҕит эмиэ уу кэлэр кэлбитинэн сибээстээн сэрэхтээх буолуу диэммит биллэрбиппит. Билигин даҕаны бу күннэргэ халлаан сылыйдаҕына үрэхтэр уулара халааҥныыр кутталы үөскэтэрэ тохтообот. Онон олохтоох нэһилиэнньэ үрэх уутун халаанын сэрэхтээхтик кэтэнэн аһарара ирдэнэр. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов республика бырабыыталыстыбатын түөрт ыйдаах үлэтин түмүгүнэн пресс-конференцияны ыытта, суруналыыстар ыйытыылары хоруйдаата. Экономика туһунан этэригэр Егор Афанасьевич правительство кэмигэр сөптөөх быһаарыылары ылынан, уустук экономическай балаһыанньаны сымнатары ситистэ, салгыы инфляцияны аччатарга үлэлиэҕэ диэтэ. Мы на молоко давали, и мы думали, что эти деньги, получая как доход от молока, они направят на производство. Но они их направляли на покупку автомашины, на покупку квартиры и так далее. В результате сельское хозяйство не развивалось. Я об этом селянам самим открыто говорю, потому что это все факты налицо. Поэтому сегодня мы говорим о том, что поддержку сельского хозяйства теперь надо направлять с условием решения непосредственно производственных вопросов. Я думаю, пришло такое время сегодня. Пресс-конференция кэннэ Егор Борисов салгыы арыгы атыылыыр маҕаһыыннарга общественниктары уонна куорат дьаһалтатын салайааччыларын кытары сылдьан көрдө-иһиттэ. Маҕаһыыннары кэрийии кэмигэр республика баһылыга арыгыны атыылыыр эбийиэктэр үөрэх тэрилтэлэриттэн чугастарын, дьон олорор уопсай дьиэлэрин маҥнайгы этээстэригэр үлэлииллэрин, арыгыны рекламалыыр щиттэр элбэхтэрин, арыгы атыытын утары үлэ мөлтөхтүк ыытылларын бэлиэтээтэ уонна тута правительство чилиэннэрэ, депутаттар кыттыылаах арыгы сокуонун тула аһыы утаҕы атыылыыр быраабылалары оннун булларарга туох үлэ барыахтааҕын торумнуур мунньах ыытта. Манна Егор Борисов правительство чопчулаан арыгы атыытын аччатарга сокуону күүһүрдэргэ, общественниктар быһаччы государство таһымыгар кыттыахтаахтарын эттэ. Итиэннэ арыгы атыытын лицензиятын хонтуруоллуур боломуочуйаны муниципалитеттартан төптөрү государствоҕа төнүннэрэри бэлиэтээн эттэ. Ыам ыйа үүнэн, оҕуруотчуттарга саамай түбүктээх кэм. Тулагы Сыырдааҕар 10 сыллааҕыта тэриллибит Сайдыы хаһаайыстыба өссө кулун тутар ыйтан оҕуруот аһын араскытын таттаран билигин үлэ үгэнигэр сылдьар. Первые наши покупатели. Быйылгы сылга бастакынан буоллаҕына, урукку дьылларга хойутаан матан хаалааччыбыт диэн этэллэр Татьяналаах Надежда. Эдьиийдии балыс Сайдыы хаһаайыстыбаны кытта сүүрбэччэ сылтан бэттэх билсэн, күһүҥҥү хомуурдарын киһи мыыммат. Бу сырыыга Надежда тоҕус уонча помидор араскытын ылаары кэлбит. Мы садим его И ее обычно, как садят на Украине, в поле, как картошку. Поставим ей палочку, палочки привязываем и так выращиваем. Билиҥҥитэ үүнээйи араскыта буоллаҕына, мантан салгыы оҕуруот аһын ылар баҕалаах Сайдыы хаһаайыстыбаны быһа ааспат. Онтон 10 тыһыынчаттан тахса угу силис тартаран сириэдитэ үүннэрии көмүс көлөһүнтэн тахсар. Сайдыылар сайын ахсын биирдии теплицаттан үс аҥаардыы туонна оҕурсуну итиэннэ помидору ылаллар. Хаппыысталара даҕаны куһаҕана суохтук тахсар. Республиканский дом-интернат кинилэр биһигини өйүүллэр, бу пленкабытын иин кинилэр ылан биэрэллэр, ол оннугар биһи кинилэргэ аһынан биэрэбит продукцияны. Варвара Федотова Тулагыга кийиит буолан кэлиэҕиттэн түөртүүнчэ сыл этэргэ дылы оҕуруоттан илиитин араарбат. Кини этэринэн быйыл дьыл арыый эрдэлээтэ эрээри, сааскы халлаан тыына син биир тымныы. Буор наада. Үчүгэй кыайан буору булбаппыт. Атылыахха иһин наада буолин. Кыраты киллереме өтүн сөп соҕус. Сайдыылар түөрт теплицанан оҕуруот аһын олордуохтара. ТСХ 98 оҕурсу көрүҥүн 2 тыһыынчаттан тахса угу, итиэннэ 4 тыһыынчаттан тахса помидору үүннэриэхтэрэ. Хаһаайыстыба ордук сөбүлээн помидор брилёка суордун олордор. Тоҕо диэтэххэ, бу суорду үчүгэйдик көрдөххө, иһиттэххэ, 1 квадратный метр сиртэн 10 киилэ помидору ылыахха сөп. 70 сыл 70 үтүө дьыала дэһэллэр Тулагы оскуолатын сэттис Б кылааһын үөрэнээччилэрэ. Акцияҕа ордук кыргыттар көхтөөхтүк кытталлар эбит. Теплицам суох, онно дьиэбэр, ону манна кэлэн үлэлиибин. Оны сорняк хомуйабыт бу биһиги класспытынан. Школаҕа бэйэлэригэр эмиэ манна приусадебный участоктаахтар, бэйэлэрэ теплицэлээхтэр. Онно иҥин сайынын онно үлэлииллэр буолар. Өрөгөйдөөх түгэни көрсө сайдыыларга тыа хаһаайыстыбатын академиятын студеннара эмиэ көмөлөһөн теплицаларын олорчу бүрүйэн биэрбиттэр. Таарыйа эттэххэ, уруккута манна Дьокуускай совхоз иккис отделениета этэ. Ол онтон ордон хаалбыт тутууну саҥардыы барыта хаһаайыстыба бэйэтин күүһүнэн. Эбиитин өссө үс оһоҕу маһынан оттуох диэтэххэ, кырата суох үп харчы баранар. Аҕыс массыынаны аҕалан таһытыарабын. Онтуом уже бүтэн эрэр. 36 иин куб. Үчүгэйдик оттор буоллаххына. Бочка не час сиир буолла. Үлэҕэ хамнаска араас кыһалҕа кыһарыйдардаҕына, сайдыылар иҥэмтиилээх бэйэ аһын дэлэтиигэ биир да чааһы мүлчү туппакка үлэлииллэр. Күн дьыл туругуттан көрөн, Ньукуолун саҕана араскаларын теплицаларга олордуохтара. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Төрдүс төгүлүн ыытыллар саҕалаан эрэр фермер граҥҥа быйыл 277 сайаапка киирдэ. Мантан 39 бырайыак сыыйыллан хамыыһыйа көрүүтүгэр 238 үлэ ааста. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан 4 күн устата бырайыактары көрүү-истии саҕаланна, түмүк ыам ыйын 15 күнүгэр биллиэҕэ. Сиһилии Нюргуян Егорова кэпсиир. Саха сирэ бу хамсааһыҥҥа үбү харчыны сөпкө туһаныыга тэрээһиннээх үлэни ыытыыга «Устойчивое развитие села» диэн федеральнай программа иитинэн Россия үрдүнэн үһүс көрдөрүүлээх. Биһиги иннибитигэр Татарстан уонна Башкирия бааллар. Быйыл түбүктээх үлэ уонна туруорсуу түмүгүнэн икки граҥҥа диэн эбии харчы көрүлүннэ. Күүскэ үлэлэһэммит Россия тыатын хаһаайыстыба министерствотыттан эбии харчы ыллыбыт, ол аата начинающийга уонна семейнайга. Онон барыта холбоон илбээн Россия таһымыттан 377 миллион оонньотуохпут быйыл грант быһыытынан уонна түмүгэр бу республика эрээтин кытта 566 миллион оонньону. Бу миллиард аҥара харчы диэн олус элбэх харчы. Онон биһиги туруорар ирдэбилбит биллэн турар. Бу дьоннор билиилэрэ, көрүүлэрэ, үчүгэй былааннара ирдиибит. 4 күн устата 60 бырайыагы көрүү бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Маныаха министр кыттар дьон улуустарыттан баһылык солбуйааччылара, управление салайааччылара интэриэстээх, өйүүр, үлэлэһэр баҕалаах буолан кэлбиттэрин бэлиэтээтэ. Кыттааччылар истэригэр сибиинньэ иитиитэ, оҕуруот, туорахтаах бурдугу үүннэрии былааннара бааллар. Ол эрэн үгүс хаһаайыстыба сүөһү сылгы иитиитин хайысхатын тутуспут. Биэ атыылаһаммын, 10 биэни атыылаһаммын, оттон өссө грант сүүйэр буоллахпына 5 сыл иһигэр 100 төбө тиэрдиэм диэн былаан оҥостоммун сылдьабын үлэлиэһидим. Бу 5 сылынан мин 25 ынахтаах буолуохтаахпын. Бэйэм улахан хотон туттабын. Бу бааччы үлэлээн хамсаан олоробун. Кыайыы 70 сылын көрсө анаан таҥныбыт Сунтаартан Светлана Ксенофонтова аҕатын суолун батыһан сылгы иитиитинэн дьарыктанар баҕалаах граҥҥа кытта кэлбит. Бэйэм селекционер генетиктиэммин, онно ол өттүнэн бараммын бэйэм хортуоска, оҕуруот аһа үүннэрэтинэн өссө дьарыктанар гынабын бу. Онно бу граҥҥа кыттарга хаанным. Бэйэбит техникабытын саҥардар курдук, онно өссө бэйэбит төбө ылар курдук диэн. Онно бу проегым түмүгүгэр биһиги 51 биэлээх, төрүүр биэлээх буолар гынабыт. Онно төбө барыта 79 диэн суоттаан олоробун. Бу 238 сайаапкаттан саамай бастыҥ бырайыагы бэлэмнээбит, чахчы билиилээх, үлэҕэ баҕалаах, тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга кыттар 89 киһи балтараа мөлүйүөн суумалаах граны ылыаҕа. Ол балтараа мөлүйүөннэрин эбэһээт бизнес-планнарыгар киллэрбит сыалларыгар туттуохтаахтар. Ону биһиги хонтуруоллуубут, 5 сыл быһа хонтуруолга ылабыт бу фермердэри. Уонна кэтээн көрөбүт уонна сылга иккитэ отчуот туттараллар биһиэхэ. Бу кэннэ тутатына дьиэ кэргэн фермердэр диэн граҥҥа докумуону тутуу бу ый ортотугар дылы ыытыллыа. Онтон саҕалаан эрэр фермер конкурс түмүгэ ыам ыйын 15 күнүгэр биллиэҕэ. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Сахабыт сиригэр спорт кэскиллээхтик сайдыытыгар дьоһун хардыы оҥоһулунна. Республикабыт спорка министиэристибэтин бөлөҕө Кытайга тиийэн Хэйлудзян провинциятын кытта бииргэ үлэлэһэн сөбүлэһиитигэр илии баттаата. Аҕыс киһилээх спортивнай делегацияны спорт министрэ Михаил Гуляев салайан илдьэ сырытта. 4 мөлүйүөн нэһилиэнньэлээх Хайлудзян спорка улахан болҕомтону уурар провинция. Делегация спорт олимпийскай көрүҥнэригэр хайысхалаах кииннэргэ сылдьысалаата, спорт салайааччыларын кытта көрүстэ, манна аан дойду уонна олимпийскай чемпионнар чочуллаллар. Спорка үп-харчы үгүөрү көрүллэр буолан, спорт кииннэрин тутуулара элбэхтэр, баһархайдар аныгылыы оборудованиеларынан толору хааччыллыылаахтар, спортсменнар да ол сиэринэн үрдүк ситиһиилэрдээхтэр, опыт атастаһыахха, туһаныахха сөптөөх спорт көрүҥнэрэ бааллар. Биһи инбэлииттэрбит холобура дьиэҕэ олорон хаалбакка эмиэ атын омуктары кытта билсиэхтэрин баҕараллар диye Кореяны кытта үлэлэһэ сылдьаллар эбит, Японияны кытта үлэлэһэллэр эбит. Ол курдук олор быһа хайырын кытта биһи эмиэ туспа сибээс олохтуохпутун баҕарабыт дииллэр. Республика спорка делегациятын үлэтин түмүгүнэн бииргэ үлэлээһин тула кэпсэтиилэр буоллулар, боротокуол оҥоһуллан илии баттанна. Бииргэ үлэлэстэхпитинэ, аҥардас ити этиллибит эрэ көрүҥнэринэн буолбакка, харбааһын буоллун, атын даҕаны көрүҥнэрбит сайдыыларыгар биһиги бу Хайлунзяны кытта бииргэ үлэлээтэхпитинэ үрдээх туһалаах буолсу диэн. Саха сирэ остуол тенниһин шорт-треги Хэйлудзян провинцията көҥүл тустууну хайыһар спордун сайыннарыыга бииргэ үлэлииргэ быһаарыстылар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Харбин, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.